Pinila so video long nali tumhan naki wan pila bangke Karbi Anglong pen kapik lang pon Voreng Avarsai mate driver a Voreng Avarsai puthak sila so video long nali tumhan nang than pachini pon iko kuan ana po sa vacancy sikidoma ka apply ning ji ko son mal last date ko man tuma ka char leng deng ko an sikinang jima la so details la bangke no nali tum la so video long si thek pon long iko nali tum la so YouTube channel la long na ko milang pun se bang so channel la bangke nali tum subscribe ko na pen video nali tum share pon iko tangke non pathek pen la Karbi Anglong pen kapik lang pon driver a Voreng Avarsai puthak le lang pono nang la pen chethan pono nang tangke non pathek pen chethan pono nang office of the district season judge Karbi Anglong dipu ahin pen kapik lang pon a Voreng Avarsai puthak le nili long do advertisement alo la pen na so advertisement alo long ki tok an ason sinang than pachini pon ikpo kon ana pus a vacancy sikidoma ka charling deng ko an senang jima ka apply ko son si apply nang jima la so puthak non nalitum chini porik po lapen dak advertisement ka piklang pon la bangki 20 March 2025 matila so chiklo tariging koy ani si la so allo matila so Voreng Avarsai aphan paklang pon iklo lapen Voreng Avarsai la bangki nalitum dak thek pon long po application in standard form are invited for intending male candidates for engagement against one unreserved temporary post of driver on contingency basis in the establishment of the undersigned on fixed pay of Rs 15,000 per month. La sidak Voreng Avarsai kapiklang pon la bangke office of the district season judge Karbi Anglong dipu ahin pensi paklang pon iglo Voreng Avarsai men la bangke driver Voreng Avarsai lapen ladak bangke only male latum mati pinso tum si jogdon long chodji lapen Voreng Avarsai la bangke temporary chot mate contractual chot ningkan isi per month ningkan isi bang topon pe stame dak temporary aphan chot lapen chiklo zonali tum dak fix lo la bangke salary bata bat bilo lapen jum to jum chelo 15,000 nali tum chiklo zon long pon ikpo lapen jong sin nali tum claiming tung pulo tengte ke apply nang ji la bangke standard form nang ikpo la so standard form along ke nang so sala details nali tum tok nang ji lapen ke jogdam nang ji adim la so puthak stamini linang than pachini pon ikpo lapen puthani lidak pupon tholo apus la bangke da isivet do lapen driver apus lapen salary la bangke nali tum chiklo ezon along 15,000 long pon ikji labang ke salary labang ke bat bilo lapen kom kilo mate jum jelo 15,000 sin alitum long ponik po lapen la so Voreng Avarsai fanda eligibility mate apuna chakinang ji labang ke Indian citizen labang ka duga vete chinilo article 5 ida constitution of India lapen jongsi jogdun igji apply dun igji pulote dak LMB driving license dak donangji pusi dak topon lapen the driving license must be issued at least 3 years before date of publication of the advertisement. Lapen driving license non he jong kilong atum mate ki duatum alang litum mang jog dun long lidet po athema la so advertisement non he jong sipaklang aso advertisement ka piklang det piklang det aphi mane ningkan nalitum la driving license la bangke ningkan thom an akiban nangpo mate ningkan thom aprang kasalam a driving license si nangji pus daget tokpo lapen driving license ta LMB driving license mate heavy la so driving license si nangji lapen hala ki jogdun vek ji abang phu atum 18 years le plengan da chok lapen government guidelines la bangke government ateng lo copy pima age relation la hai bangke kachar leng deng ki do okay nang ne dak minimum dak class 8 le pass da chok lapen ki jogdun ji abang phu bang experience do nangji mate gari kivek gari aki the kivek aso kivek slahis tame experience bang do nangpu lapen kosol si ka apply nangji ma la so puthak tame la da ke tok pon do dolo ngali tum dak thek pon longji nili amoda pulo jong se apply dunji pul nali tum standard form nangpo da ke nang short details nali tum fill up nangpo lapen nali tum application bangke envelope arlo thapsi athak nali tum tok nangji
to the district season just difu Karbi Anglong po 782460 pula son nalitum athak bang tau donang po lapen putot ki tok neng ji do thula nalitum application along application of for the post of nalitum da standard form long lang lo pul to theklong ji copy Voreng Avarsai long si jog don ji ma oda nalitum ki tok neng ji la bang ki contractual driver pusi tok nang po lapen the top of envelope and must write their mobile number on the top of standard form respectively in red ink mate red ink pe nalitum mobile number tok do nang po application form athak nalitum mobile number bange tok do nang po lapen pothodak do tulang the application must be accompanied with 2 copies of recent color passport size photo experience certificate if any all self attested testimonials in support their educational qualification and caste copy of driving license with eligible lapen ladak ki pu pontu labang ke lasono na litum photo labang ke pakni nangji non hejong kachutili photo mate non hejong kachuthai photo nai pakni passport size lapen experience certificate jong sido pulte lata pidun tame lapen angto na documents long stamina litum self attested mate nalitum amen chitok dun thaining ji pusipu lapen driving license stamina litum kipidu nangji kenang solo lapen puthodak dotula number 3 long ke tokpon nalitum theklong ji candidate already in government service must apply through proper channel jongsi kumane government service long claim ki claim tang atum stami puthot nalitum jogdum long lang pusidak kipu lapen nalitum choklim le pulte labang ke alang litum reject pon po lapen driving test and ponik po lapen interview lai and ponik po lapen incomplete application nili pula matal hai bangke nalitum pan reject ponik po kusipula incomplete mane alang litum ke hanga teng pelong le pulate lapen all information about date of skill test and viva shall be uploaded in official website and office notice board lapen viva skill test lahaya bangke official website do website on stami nalitum thek ponlong igji kali pulte office and notice board long le nalitum langdam stami chok igji pusi lada ke tok pondo lapen selection process labang ke alang litum da ke pipondo the candidate who are found to eligible shall have to undergo skill test of 50 marks lasika select ada apply that pen lapen written test lai pithai pen jongsi nalitum undun polotangte skill test of 50 marks pusi tokpono lapen the candidates who qualify the skill test will be called a viva of 20 marks lapen skill test long jongsi undun polotangte viva fans tame putho thang ponto pola sod bangke 20 marks lo lapen ka reject lapen ka select a candidate atum afan details jongsi molangi pulutu nalitum dake pipon la website theklongsi district.ecourts.gov.in mate Karbi Anglong judiciary.gov.in na sodim na hinia website long nalitum kumridam lo pulotangte details salam la bangke long ponik po lapen puthot ki topon do thulang alang litum dak separate call letters lahai bangke palele pusi dak ki topon lapen ka select ponji la bangke merit basis se dak alang litum select pon ekpo dak tok pon do purely on merit basis lapen the candidate are asked to visit official website na litum so website on damo update da na litum long pon ekpo last date la bangke na litum theklong ji 28 na so chiklo 28 March 2025 5 pm an se last date lo na so prang na litum jong si jogi pulte jogdon iktame lapen dak lan important alam ke tok pon bang avelo lapen details an bang so advertisement alo long se do iglablo so advertisement alo ni li telegram channel whatsapp group long stame send pon igelo dak le nali tum download pe stame details alam bang ke lang long po dalo la se ning kehang abang pu atum jong si jogdon ji claiming tung polte nali tum try don tame jogdon tame ke long long le bang api alam los tame nali tum kapor idon sime Sepinia update la bangkel anleng ton ponik nang domi thangmi kadu kave Karbi 2.0 YouTube channel long kilangara do anfans tame nilin pen cardom